Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Вакцинӕты ног парти. Прививкӕ фыццаг саразджыты хсӕн ис ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр дӕр. Фыццаг операци сывӕллӕтты рынчындоны донецкаг дохтыртӕ чысыл пациентӕн бакодтой ӕвӕстиат хирургион ӕххуыс. Бӕрзонд квалификациджын специалисттӕ хицӕн сферӕты кусджытӕн уагъд цӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Абон социалон хызӕджы фӕзынд информаци, куыд къуырисӕрӕй нӕ республикӕйы байгом уыдзысты скъолатӕ ӕмӕ сабидӕттӕ, фӕлӕ нӕ республикӕйы ахуырады министрады информацимӕ гӕсгӕ, цалынмӕ сӕрмагонд штабы рабадты уынаффӕ рахӕссой, уӕдмӕ информаци у ӕнӕбындурон. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Вакцинӕты ног парти, цӕмӕй коронавирусы инфекци ма парахат кӕна, уый тыххӕй нӕ республикӕмӕ ногӕй ӕрластой вакцинӕты дыууӕ хуыз. Ныридӕгӕн цалдӕр адӕймаджы сарӕзтой прививкӕтӕ, уыдон нымӕцы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр дӕр. Дысон изӕр нӕ республикӕмӕ ӕрластой 2000 дозӕ вакцинӕтӕ «Спутник-V» ӕмӕ «Спутник Лайт». Уыдонӕй 500 дозӕ сты «Спутник-V» ӕмӕ иннӕ 1500 та «Спутник Лайт». Афтӕмӕй вакцинӕ саразын кӕй фӕнды, уыдонӕн сӕ бон у ӕрбацӕуой ӕмӕ саразой бынаты. Фӕлӕ уал развӕлгъау поликлиникӕйы раттын хъӕуы анализтӕ. При полном соблюдении правил перевозки прибыла вакцина «Спутник Ви». Я призываю население вакцинироваться. Пожалуйста, приходите ежедневно в 10 часов утра. Вакцина «Спутник Ви» у дыууӕкомпонентон ӕмӕ фыццаджы фӕстӕ дыккаг доза саразын хъӕуы ӕртӕ къуыри фӕстӕ. Вакцина «Спутник Лайт» та саразын хъӕуы коронавирусӕй рынчын чи уыд, уыдонӕн. Абон ма нӕ республикӕйы фыццаг компонентӕй вакцина сарӕзтой 1024 ӕмӕ дыккагӕй та 877 адӕймагӕн. Адӕмы хсӕн тагъд айхъуыст вакцинӕтӕ кӕй ӕрластой ӕмӕ абон сихормӕ ахӕм прививкӕтӕ сарӕзтой цалдӕр адӕймаджы. Уыдоны хсӕн нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад ӕмӕ социалон рӕзты министр Наниты Сослан. Къобостагондӕ Цоциты Марьяна Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Чысыл фӕхуыздӕр эпидемиологон уавӕр, фӕлӕ сырх зонӕйы нырма ис бирӕ рынчынтӕ. Исты уӕззау уавӕры чи сты, ахӕм пациенттӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ фылдӕр сты хистӕр кары адӕм. Иумиагӕй уавӕр фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта рынчындоны сӕйраг дохтыр Быценты Индирӕ. Нӕ республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центрты цыргъ зонӕты ӕмбӕлон ӕгъдауӕй хос кӕнынц коронавирусӕй рынчынтӕн. Дохтырты хъусдарды бын абонмӕ ис 102 пациентӕй фылдӕр. Уыдоны иу хай сӕхи хатынц хуыздӕр, фӕлӕ дзы хъыгагӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ сты уӕззау уавӕры. На сегодняшнее утро у нас в обеих красных зонах, это в инфекционном отделении и в детской больнице, находилось 123 пациента. К сожалению, за сутки скончался один пациент. Тяжелых у нас много. Из этих 123 четверо находятся в реанимации, и еще в пограничном состоянии около шести человек, которые нуждаются в том, чтобы их переводили в реанимационное отделение. И сейчас в данный момент решается этот вопрос. Кӕд ӕмӕ рынчынты нымӕц нырма бирӕ у, уӕддӕр ивгъуыд мӕйимӕ абаргӕ эпидемиологон уавӕр ивы хуыздӕрырдӕм. Рынчындоны сӕйраг дохтыр Быценты Индирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, рынчындоны схуыссын кӕнын кӕй хъӕуы, уыдон нымӕц кӕны къаддӕр. На прошлой неделе у нас в пятницу было порядка 189 пациентов, поэтому, конечно, это устойчивый спад. Мы даже сейчас освободили четвертый этаж инфекционного отделения, только три этажа занято. И если сегодня мы ожидаем хорошую выписку от наших лечащих врачей, если она пройдет хорошо, успешно, и мы выделим места, то завтра, в субботу и, или утром в воскресенье мы будем освобождать красную зону в детской больнице. Пациентты фылдӕр хай куыд раздӕр, афтӕ та ныр дӕр сты хистӕр кары адӕм. Ӕхсай фондзазӕуал ӕмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, уӕззау рынчынты хсӕн ис ӕвзонг адӕм дӕр. Вот сейчас в данный момент у нас младше, скажем так, 50 лет находится порядка 12-15 пациентов. И почти все они поступили уже в цитокиновом шторме. Иууыл тӕссагдӕр ацы низ у хистӕр кары адӕмӕн, уымӕн ӕмӕ уыдон фылдӕр хайӕн ис ӕндӕр патологитӕ дӕр. Пациент Индирӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы категори фыццаджыдӕр хъуамӕ бахъахъхъӕна йӕхи вакцинацийы фӕрцы. Я еще раз хочу обратиться к населению. Как известно, мы вчера получили вакцины, и пожилые пациенты старше 65 лет, даже старше 60 лет в обязательном порядке должны подойти и обезопасить свою жизнь. Вакцинацийы фӕдыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг рекомендацитӕ ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон райсын у сӕ фадыгон дохтыртӕй. Кокойты Анжела, Тедеты Роза, Коцты Рауль, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Фыццаг операци сывӕллӕтты рынчындоны знон донецкаг специалисттӕ нӕ чысыл ӕмбӕстаг Гелойты Екатеринӕйӕн бакодтой ӕвӕстиат хирургион ӕххуыс. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй рынчындоны операцион блокы ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад ӕмӕ ам сырх зонӕ ӕхгӕд куы ӕрцӕуа, уӕд дзы арӕзт цӕудзысты планон операцитӕ. Республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры сывӕллӕтты рынчындоны операцион блокы дысон сарӕзтой фыццаг операци. Абоны онг сывӕллӕттӕн экстренон ӕмӕ планон операцитӕ арӕзтой республикон рынчындоны ӕмӕ уый зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта куыд рынчынтӕн, афтӕ дохтыртӕн дӕр. Это только начало. Операция прошла хорошо. Хороший наркоз, хорошая работа детского хирурга. Они молодцы. Елойты Екатерина рынчындонмӕ бахауд тынг рыстытимӕ. Анализтӕ куы сарӕзта, уый фӕстӕ дохтыртӕ уымӕ сӕвӕрдтой диагноз острый аппендицит ӕмӕ йын ӕнӕмӕнг хъуыд ӕвӕстиат хирургон ӕххуыс. Нам понадобилось срочное хирургическое вмешательство, и все прошло успешно. Спасибо врачам, медсестрам, всем, что так быстро все сделали, хорошо смотрят. Сывӕллонӕн операци сарӕзтой сывӕллӕтты хирург Глеб Новиков ӕмӕ анестезиолог-реаниматолог Юлия Поляхова. Уыдон нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты къуырийы райдианы Донецкы адӕмон республикӕйӕ. Вчера после 2 лет простоя наконец-то заработала операционная детской больницы. Ургентная операция аппендэктомия прошла успешно, но в нашем деле важна командная работа, поэтому за счет слаженной работы медсестер, санитарочек, за счет умения и опыта наших хирургов все прошло хорошо. Надеемся, что так пойдет и дальше. Надеемся, наша работа будет долгой и плодотворной. Ӕвзонг пациент Елойты Катяйӕн операци арӕзт ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ рынчыны цардӕн тас нал у. Я себя хорошо чувствую. Сывӕллӕтты рынчындоны операцион хайады ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нырыккон ифтонгад. Блок ис ӕртыккаг уӕладзыджы, цыран ныр баконд ӕрцыд сырх зонӕ. Уавӕр куы фӕхуыздӕр уа, уӕд сырх зонӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн ӕмӕ дзы араздзысты планон операцитӕ дӕр. Цоциты Марианна, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий Мӕскуымӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Ростуризмы сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Зӕринӕимӕ. Нӕ хицауады пресс-службӕ куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд нӕ республикӕйы туризмы къабаз райтынг кӕныны фарстыл. Уыцы нымӕцы нормативон барадон базӕ саразыны методикон ӕххуыс бакӕнын, квалификациджын кадртӕ бацӕттӕ кӕнын, туризмы къабазы паддзахадон политикӕ райсын ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн имидж саразын, куыд баулӕфынӕн хорз бӕстӕ, афтӕ. Бекъойты Геннадий куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй куыст цӕуы нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ Ростуризмы хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд бафыссыныл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕуӕлдӕр кӕндзысты сӕ квалификаци. Нӕ республикӕйы хицӕн сферӕты кусджытӕ хайад исынц сӕрмагонд курсыты. Карантинон мадзӕлттӕ хынцгӕйӕ ахуыртӕ ныртӕккӕ уагъд цӕуынц онлайн режимы. Курсыты фӕуды ахуыргӕнджытӕ рацӕудзысты аттестаци. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Нӕ республикӕйы 1000 адӕймагӕй фылдӕр сӕ квалификаци бӕрзонд кӕнынц сӕрмагонд курсыты. Ахуыргӕнджытӕ, паддзахадон службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ӕндӕр професситы кусджытӕ сентябрӕй хайад исынц иууыл стырдӕр курсыты. Уыдон уагъд цӕуынц нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы зонад ӕмӕ уӕлдӕр ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй. Проект сыххӕст кӕныны хӕстӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты Цӕгат-Кавказаг федералон университетыл. Формат каков? Очно-заочная форма. Что это предполагает? Приехали в сентябре представители Северо-Кавказского федерального университета. Во-первых, до этого мы собрали документы на слушателей, их оказалось более 1000 человек, так как это не только работники образования. Приехали, познакомились с аудиторией. Затем началась заочная форма обучения. Она длилась целый сентябрь длилась эта форма обучения. В октябре приехали представители университета Северокавказского и уже здесь проводили курсы. Ахуыртӕ уагъд цӕуынц куыд онлайн, афтӕ ӕндӕр форматы дӕр. Цалынмӕ карантинон мадзӕлттӕ нӕ райдыдтой, уӕдмӕ лекцитӕ уагъд цыдысты дыккаг астӕуккаг скъола, ныр та уагъд цӕуынц дистанцион хуызы. Курсы прошли для преподавателей физики, математики, химии. Биология приедет в следующий раз. Для воспитателей дошкольных образовательных учреждений, физкультуры, истории, обществознания, а также для руководителей школ и руководителей дошкольных образовательных учреждений. Посещаемость была довольно-таки хорошая, особенно среди воспитателей дошкольных образовательных учреждений. Цӕгат-Кавказаг университеты ахуыргӕнджытӕ ахуыртӕ уадзынц ахӕм предметтӕй, куыд хими, математикӕ, истори ӕмӕ ӕндӕр предметтӕй. Иу къорды иумиагӕй лекциты хайад исынц 30 адӕймаджы бӕрц. Курсытӕ куы фӕуой, уӕд ахуыргӕнджытӕ рацӕудзысты аттестаци тестыты хуызы. Хватит еще многих педагогов. Вот сейчас приедут преподаватели, для преподавателей биологии будут проводиться курсы, опять для воспитателей очно продолжатся курсы. И еще приедут для проведения курсов повышения квалификации госслужащие. Ахуыртӕ уагъд цӕудзысты азы кӕронмӕ ӕмӕ кӕд ӕввахс рӕстӕджы карантинон мадзӕлттӕ ист ӕрцӕуой, уӕд нӕм лекцитӕ уадзынмӕ ӕрцӕудзысты ӕндӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр. Плитьяна Куыдзыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Сӕ физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ фӕразондзинад рабӕрӕг кӕныны нысанӕн та мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕн уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ. Хуыздӕр командӕтӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Уӕлахиздзаутӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕн ацы бонты уыд 8 километры марш-бросок Хурзӕрины микрорайонӕй Присы хъӕумӕ. Уый организацигонд ӕрцыд ацы къорды 30 азы юбилеймӕ ӕмӕ уагъд цӕуы ерысты хуызы дӕлхӕйтты хсӕн. Мӕнӕ рӕджытон дис марш-бросок уыщрон дӕр хайад райстой мӕ уӕлахизиатӕ систы моторотайы лӕппутӕ. Эн дарддӕр сӕ чужечы ауагътам, ӕхсынӕй дӕр ауагътам. Ерыстӕн дӕр ма джис уӕзтӕ исынӕй дӕр хъуамӕ аразӕм, турникыл хъуамӕ аразӕм, мӕ кӕронбӕттӕны та рукопашный хъуамӕ аразӕм. Дистанцимӕ рацыд аст командӕйы, алкӕцыйы сконды дӕр уыд 6 кусӕджы, ӕмӕ уӕлахиздзаутыл нымад ӕрцыдысты ацы дистанцийы иууыл цъусдӕр рӕстӕгмӕ чи алыгъд, уыдон. Ерысты хайадисджытӕ уыдысты ӕнӕхъӕн ӕфсӕддон экипировкӕйы табелон ӕхсӕнгарзимӕ. Ӕм байдалы ӕндӕр мӕндӕр хуызтӕй аразын байдам ӕхсынӕй, марш-бросок, рукопашный, турниктыл, афтӕ уӕзтӕ исынӕй. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъын военно-прикладной варианты. Мӕ адон уагъд сӕм байдан куыд ерысты хуызы. Значит, дӕр марш-бросок вӕййын байда мӕ кӕсы уазын байда нӕ хъӕм подразделение иуылдӕр вӕййын байда. Фӕлӕ ахӕм та йӕ гыццыл фӕйддӕр кодтам сӕ хайадисджытӕ сын фӕкъаддӕр кӕнын байдам. 5-6 лӕппуйы, зӕгъӕм, алкӕцы къордӕй дӕр, алкӕцы дӕлхайӕ дӕр мӕ уыдон исын байдан, цӕмӕй рӕстӕгмӕ гӕсгӕ сӕуой афтӕ. Стыр фӕразондзинад ӕмӕ хорз физикон цӕттӕдзинад кӕй равдыстой, уый тыххӕй фыццаг бынат бацахстой моторизованный ротайы хӕстонтӕ, дыккаг бынат оперативон ӕмӕ ӕртыккаг бынат та ӕртыккаг оперативон рота. 14 февралы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд йӕ бӕрӕгбон куы нысан кӕна, уӕд уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Ахӕм ерыстӕ къорды дӕлхӕйтты хсӕн уагъд фӕцӕуынц регулярон ӕгъдауӕй, цӕмӕй сӕ физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ фӕразондзинад хуыздӕр кӕна. Четхъоты Регина, Чехойты Альдина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕрвылбон дӕр хицӕн шофырты ӕрдыгӕй хӕлд цӕуынц фӕндагон змӕлды домӕнтӕ, ӕрцӕуынц ӕнамонд цаутӕ дӕр. Уый хынцгӕйӕ стӕй фӕтк бахъахъхъӕныны нысанӕн сӕрмагонд структурӕты ӕрдыгӕй уагъд цӕуынц рейдон мадзӕлттӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ та радон хатт сидынц шофыртӕм. Фӕндаджы змӕлды ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ӕвӕстиатӕй фезмӕлыны сӕрмагонд къорд, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕмӕ патрулон-постон службӕйы кусджытимӕ иумӕ фӕуадзынц ӕрвылбон дӕр рейдон профилактикон мадзӕлттӕ. Милицийы майор Тедеты Филипп куыд банысан кодта, афтӕмӕй шофыртӕ арӕх халынц фӕндаджы змӕлды домӕнтӕ, хъыгагӕн, ис ахӕмтӕ ӕмӕ сӕм нӕ вӕййы хӕдтулгӕ скъӕрыны бартӕ. Уыдоны хсӕн сты ӕнахъомтӕ дӕр. Фылдӕр хатт уыдон ӕнӕфарстӕй ракӕнынц сӕ ныййарджыты хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ уый та тӕссаг у фыдбылызы рцӕуынӕй, банысан кодта Тедеты Филипп. Суткайы мидӕг фылдӕр вӕййын байдайынц нарушительтӕ беспровнитӕ ӕмӕ красный светмӕ дорожный разметкӕтӕ. Уыдонӕн тынг фылдӕр нарушенитӕ сӕ цы чаджы дӕр махӕн у нӕ куыст ис ӕмӕ дӕр семӕ профилактический куыст кӕнӕм. Ай у фыццагдӕр нӕ хӕс ӕмӕ журӕм алкӕмӕн дӕр. Фӕлӕ чи сахӕмтӕ кӕсытӕ иу нӕ фӕлӕ цалдӕр гӕххӕтты тырсӕм байдайынц уже бахауын байдайынц. Уыдоны та уже фыссӕм административный. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ма рабӕрӕг кӕнынц нозтджын шофыртӕ дӕр. Уыдон нӕ фӕхъуыды кӕнынц ӕрмӕст сӕхи цардӕн нӕ, фӕлӕ ӕндӕртӕн дӕр кӕй сты фыдбылызы хос. Уӕлдайдӕр та сӕ фарсмӕ чи фӕбады, уыдонӕн. Кӕд ӕмӕ рейдон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц ӕрвылбон, уӕддӕр инспектортӕн фадат нӕй ӕмӕ алкӕй фыдбылызӕй бахизой. Роскъуытӕ дӕр нӕм арӕх рабӕрӕг вӕййын байдайы. В основном фыдбылызджинад, авариятӕ сӕм байдайынц из-за превышения скорости-имӕ управление транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй сӕ хъус лӕмбынӕг дарой ӕмӕ арӕхстджындӕр ахаст ӕвдисой фӕндаджы змӕлдмӕ ӕмӕ нысӕнттӕ ӕххӕст кӕной фӕндагыл цӕуыны фӕткойтӕ. Оттаты Алена Куыдзиты Азӕмӕт, Ӕрцойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 2 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 1 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм ӕдӕстӕнӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.